Galeyo kaya ano? Galeyo wala. Oh, say thank you. Come, say thank you, Mr. Kowa and Mr. Lee. Thank you. Thank you. Thank you po. Pila? Thank you po. 감사합니다. 여러분, 정말 감사합니다. Oh, you say thank you na everyone. Thank you po. Ay, ito yung kay mama mo. Dahil may ganun po eh. Hindi ko saan na po. Thank you. Thank you kung samida. Thank you. Kanino yan? Saan? Inuwan niyo yung payo ko na Thank you. Ang dami na. Kamsahamnida.